nigo litukulia lero abarai baborigwe gusira gisukuru ao kuba munese county ya Nyamira irio kinyarika bachiko nyara chigosokia amachibu amaya nigakwanwa amo n'umunjiriro yomo ibigore mwana siasa aserieta Moturi Moturi uyo magatemna Moturi O Guardian chingaki atarira eskuru ya baiseke ya marani PH asaboigo alira guchikogendera gusira eskuru eyo akorwa Getembe kurugochia asekende munenchereyemo yo kwirania okoboko gochia sebinyoro iliente nyina inde uyulu mwana siasa aserieta Moturi uyu umanyakanite bujabuna Gadimat nigo abero yo bwango mono gusira egesomo umwaka ulioeta nigo Moturi ayesire skuri yiga ya marani PG Girls iyo gotokemeye bunge yiga ya West Mugrango iyo mweli oye ya kolya buya asogotemo konene ku mwaka ulioeta na kubaira abana 35 ase university igoro yaborokiwa bonse 39 abo beligetie ase ogotemo kuo Ndi bageri kwakira abari baito mbuya mono ekazi bakorete ekarente risari engiya namaja gosoma risari edinga amurangana emuri namba inye go seisano aseka sub county engima mugwaka mbuya mono Moturi bono niga yetalire skuru yigana ko yesira asakire oboteneri bwo skuru yiganga mbuya mono asama tokea mayayo mwaka ulioeta waambie Marani PG Girls is the school to go, sindio? Na mimi starting from now going forward nimeulizia nimeambiwa mnakuranga breakfast kwa shule, sindio? From time to time I personally will be coming with breakfast. Tunakaa na nyinyi tunakula. So asante sana. Igo Moturi niga agendera ko bagakurie iranga nasi kunyara ko bagakuyesira eskure yiga asaje bwatokere pampu ya mache eyo era kunyara ko bageko bakonya konyora mache ayo abero muchando munene ase skure yiga. When we get something we can again use it, but for now this is what we have and we are going to use it, sindio? Gukwana boigo niga kirenga mbiye muno oboteneri bwo skure yiga asama tokea maya ya masomo ase agendera ko bagakurira ngana kunyara ko bagagotena bwekenwa mu skuru yiga asoko yesira kira chingaki. I'll work with you. Negetambokero abateneri be skuru yiga abahorokiwa boigo bagokeire asibabulira baraibe chingenje chonse gotarire skuru yiga na kugendera kuyesira egekogera nigebwate okugania okonene ase dormitory abana babwate bitanda birebike mono abandi bakorta chimatress insebo tuko barara mambi babibeka bolere igoro tende edome yeyere congested because yetwate edome ye moyoka omorero tokororere kere electricity yachire nigo tokobege sunteime. Can we compete? Ntonyare ko compete na abante kerto kurara saa 2 saa 1. Lastly ntobwate shida yako photocopy machine eye talingiya ebwate shida yagole tukale kale bono ya beire overused egingo reporteria egetesene keke obwanjete kya Getembe kuruiga astinseme chiga cheskuru ya Marani PH Girls inchego nkuru kwa Polycarp o kara